Ie, byrger falafel sydd yn ni. So, rhag ofn gen i'n siŵr beth yw falafel. Ie, be ydi falafel? Patties bach nhw wedi cael ei wneud mas o chickpeas, fel perlysiau gwahanol, spices gwahanol, a wedyn maen nhw'n yn amlwg yn eitha lot yn y dwyrain canol, reseitiau traddodiadol fanna, gwahanol mathau fanna, tmod. Felly, ni'n mynd i fod yn gwneud byrger mas o hwn heddi nawr, a mae eisiau peiriant prosesydd yno chi, oce? Felly, cynta gyd nawr, ni'n mynd i ddechrau fan hyn nawr, oce? Gyda'r shibwns fan hyn a'r garlleg. Nawr, mae hwn i gyd yma mewn. Fel ni'n gweud, lot o flasau gwahanol yn mynd mewn i hwn nawr. Nawr, y blas fwyaf cryf sydd yn mynd mewn i hwn nawr yw'r cumin sych a'r coriander sych, okay? Ryw lwy de o hwnna'n mynd mewn fanna nawr, okay? A wedyn harissa, nawr past harissa yw hwn, sa'n gwybod os chi wedi defnyddio hwn o'r blaen, ond mae fel rhyw fath o chili yno fe, past chili gyda olew o pethau. Bach o gic, ie? Bach o gic, rhyw hanner lwy de o hwnna mynd mewn. Nawr, mae hwn yn handi iawn yn y cwbwrdd i fy nôl, so ti'n gallu ychwanegu a lot o sawsys gwahanol. Mae ar gael nawr erbyn hyn yn y siopau mawr i gyd yn diwedd, ti'n gwybod, mae digon cyffredin. Ond mae fe'n rhoi cic a blas cyflym i rhywbeth i ti'n falle'n paratoi. Ti'n meddwl ti'n agor y potyn, ti'n gyfod cadw fe yn yr oergell wedyn? Cadw yn yr oergell wedyn, ie. A wedyn, y perlysiau fel ni'n gweud, nawr, parsli fflat i fi'n defnyddio, mae bach fwy o gic da hwnna na'r parsli cyrli. A wedyn, yr coriander fresh, oce? So, bach o hwnna yn mynd mewn fanna nawr. Just cael hwnna i gyd at ei gilydd. A wedyn, wrth gwrs, mae'r chickpeas dyn ni. Nawr, ni'n mynd i roi hanner y chickpeas mewn gynta. Nawr, cadwch y dŵr, byddai'n esbonio mewn eiliad. Jyst un tin cyfan sydd y fi fanna, 400 gram. Nawr, bach fwy o sŵn eto nawr. Siarad eich risg eich gilydd. Smalu hwnna tan bod e'n dechrau dod at ei gilydd. Nawr, y blawd 50 gram. Nawr, os ych chi am wneud hwn heb gluten, gallwch chi jyst ddefnyddio blawd heb gluten, wrth gwrs, yno fe. Nawr, unwaith to, sori. A wedyn, fel fi'n gweud, bach o'r powdwr codi mewn i hwn. Mae hwn jyst yn neud nhw bach fwy ysgafn. A wedyn, ni'n barod wedyn. Y reswm ni ddim yn rhoi'r chickpeas i gyd mewn yr un pryd yw i drial cadw bach o ansawdd gwahanol yna nhw. A wedyn fi'n ychwanegu bach o'r dŵr, achos son i moyn hwn i sychu mas gormod. Ni moyn nhw fod yn eitha llaeth. A mae'r dŵr y chickpea, wrth gwrs, yn eitha defnyddio, achos mae fe lot fwy trwchus. Mae'r starch yno fe hefyd i ddefnyddio'n hytrach na dŵr, t'mo? Felly, un tro to. Mae nhw yn eitha sych, beth bynnag ydyn nhw? Wel, na, t'mo, mae fe'n... Gyn nhw fod yn sych, ti'n gwybod, y fe? Mae'n eitha'n llaeth tu fewn, y fe, ti'n gwybod? Felly, unwaith mae hwnna di wneud, i ni'n barod wedyn roi hwnna mewn bowlen yn yr oergell am ryw hanner awr, achos mae eisiau ni fod yn barod wedyn i siapo nhw mewn ychydig o flawd. So felly... Dim cig yn agos at hwn, os e, ti'n gwybod? Dim cig, na. So mae hwn yn addas ar gyfer pys fwy tawyr, a vegans, wrth gwrs, achos os dim... Tmod, cynnyrch llath yn hwn, chwaith, ydy fe. So, byrgers, gallwch chi wneud rai bach neu mawr. Twa, beth sy'n neis am rei hefyd, falle gallwch chi'n rei nhw mewn bocs bwyd, falle'r plant i fynd i ysgol, neu, tmod, fynd i gwaith, gyda rhyw fath o salad hefyd, tmod, os dim raid wneud nhw. Mae rhaid ni iachus dyn nhw'n? Mae nhw'n iachus iawn. Twa, falle rhaid i chi ddefnyddio bach llai o space i'r plant, falle, ydy fe, tmod? Ond mae nhw'n neis mewn salad neu rhywbeth hefyd, tmod. Neu, fi'n gwybod ni'n neud byrger sy'n digon tebyg i frechdan, ond mewn brechdan hefyd, y fe? Mae peiriant bach ti fi, yn ei gweithio ti gynnau fach, nes i brynu fe, mae marchnad yn yr aifft, ar gyfer wneud y patties yn fach, a maen nhw'n dod mas tua maint 50p. Ti'n gwybod? A ma'n flipio nhw mas, a ti'n rhoi nhw syth i mewn i'r saim heb y blawd wedyn. A mae'r rheini wedyn fel snacks yn dyn nhw. Ie, dyna. Wedlen ni di gweithio ti ddod o fe mewn i fi. O, sy'n ni mond i gwybod. Na fe, tro nesa. Ie, fel ti'n gweud, falle bod nhw bach fwy ysgafn wedyn, achos soti'n gorchuddio nhw gyda'r blawd. A maen nhw'n cael ei deep ffrio, dyn nhw falle. Odyn, ond achos bod nhw'n llai, maen nhw'n gwneud yn rili gyflym wedyn. Fi ddim wedi estro. Ti'n fel wyt ti, ti'n cael pwle neu pethau ti. A dyw'r pwl ddim wedi dod estro. Falle fydd e nawr enno. Mae'r saith ti nawr, lle di drial e. Felly, na gyd ni di wneud yw siapo nhw mewn rhyw fath o byrger neu pati fach, a wedyn olew blodyn yr hael dy fi fan hyn. Digon o drwch ar yr olew, achos i ni moyn ffrio'r cyfan. A dim eisiau lot o amser ar ein nawr, rhyw
3 munud ar naill ochr, ti'n gwybod? A jyst i frowno, does dim byd amrwd dyn ni mewn fanna chwaith. Does e, ti'n gwybod, falle jyst eisiau coginio'r garlleg mas, ond y gyd yw hwnna wedyn. A felly, ti'n gwybod, unwaith nawr ni droi reina gwmpas nawr, mae dyn ni pethau fan hyn nawr i roi yn y byrger. So mae dyn ni salad wrth gwrs, a hummus i falle yn draddodiadol i fynd ar falafel. Fi jyst yn meddwl falle bod chili jam a'r basil mayo yn eitha neis. Ti'n gwybod, mae un dy fi fan hyn. Fi'n cytuno dy ti, Catrin, am Alun, siwr o weid o, lle ddim a byd gawn na. Dwi'n mynd i angytuno, felly. A jyst gofyn lle mae'r sos coch. Mae'n blaen i ti fan Alun, ond ti'n gwybod... Am rhywun bach fwy mentrus, gallwch chi roi'r pethau... A ti'n gwybod, mae'n eitha neis roi'r pethau ar y bwrdd, pawb i helpu unen. A ti'n gwybod, bwyd rannu yw e wedyn, ydy fe? A wedyn y byrger wrth gwrs yn mynd mewn fanna, bach o salad. A ti'n gwybod, rhywbeth falle neis i rywun sydd ddim yn gallu bwyta cig mewn barbecue. Mae hwnna'n neis, a mae'n hollol wahanol, dydi, i unrhyw beth. Dydi, mae'n... Mae ti'n di hollol blaen, sy'n byd yn y fe, mae pob dim ar hwn dy fi. Pob dim ar y ti, ie. A wrth gwrs, mae'n ffordd hefyd rad o beidio defnyddio cig yn dywed, ti'n gwybod? A mae'n eitha swmpus, dywed. Ie, na ti'n mynd i fod wrth dy fodd nes mlaen, achos ti'n mynd i neis goniau i ni.